Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Idaṃ saṅghassa kaṭhinānusaṃ uppannaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinānusaṃ āyasmato Sudhammassa daṇḍeyyakaṭhinaṃ attharituṃ. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Idaṃ saṅghassa kaṭhinānusaṃ uppannaṃ. Saṅgho imaṃ kaṭhinānusaṃ āyasmato Sudhammassa diṭṭhikaṭhinaṃ attharituṃ. Yassāyasmato khamati imassa kaṭhinānusassa āyasmato Sudhammassa dānaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ. So tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinānusaṃ āyasmato Sudhammassa kaṭhinaṃ attharituṃ. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi.